Khulumkha jotono lamsogo ani YouTube channel o. Video start khaina swkang ang thaisa kok, kisisa kok sanai norokno. O video no ang uansugwi khlaima si, keboni life bai kunu relate kwrwi o video. O video ani life ni experience ya, obo ang uansugwi swnammani video si, hinkhe norok obono real life bai ta sudi, hinkhe tabuk video no nailai sidi. O basai, basai, sabo wngkha? O, basai nino som da mano kisa rohoga de. Som nango? O do rohoran ta, tongari do kisa, iko asuk di. Hi ko som. Hambai basai, do do kunu wngya. Thangkha do basai, au. Basai! O basai! Sabo wngkha? O basai berma da tong ano kisa rohoga de. Phantok berma mwthwi chana muchung sukha. Hinkhe berma se kwrwi paijak liya pogwi thangkha. Hinkhe basai berma kisa mwda mano. Do do ako tong suk di rwphai ano. Iko berma. Hambai basai hambai. Da ako thangkha do basai. O basai, basai, sabo tamo? O, moso da tong? Moso bo paina pok thangkha, kisa moso rohoga di. Moso se nang kha tao khe. Tam bazar rok khailiya da? Tonga di, rwphai tongo. Hi. Hambai basai hambai. Bazar da khai khaiyo bwrwi. Sida oromang oromang. Basai. O basai. Tam nang khwa? Gas cylinder da tong? Gas cylinder se pai thangkhe. Gas cylinder pai thango. Ek kam khaisidi. Ang nogon mamui songna phaisidi nwng. Kubui da? Da kong khe ang mui songwi na phaisiwan doni nono. Lachiya bwrwi le. Dara nogra tong. Tabuk hani bwsai no sna sinai nwng. Ihi, ihi, ihi. O current nosto wng tongkha, abono kisa swnamna hinwi se kisa dada no naina phaimani. Dara tong, dara. O, o, o. Sai rohorano. O, TV naithokma se. O, basai. Uff. Tamo? Tam nang kha tao khe? Nini o TV kwtal buphuru paisa naithok ali. Ano kisa rohor da mano? Bah. Ani TV se na sinai nwng tao khe. Tam joljak se basai. Ek kam khai di. Ani TV, ani fridge, ani washing machine, ani gas cylinder, ani joto manwi se na sidi nwng. Ihi ani nok se na sidi nwng, ani nogo se tong sidi nwng. Ang kutulwi thang sinai, ang nokhor se thang sinai oroni. Da kong khe, ang oro tong sinai. Khe basai ang phai tongo, ani manwi rok tubui nai. Uff. Lachiya bwrwi. Hai, omo tei kaisa juta sabni sa. Bong nogo ba khorok tong si. Masa swk phaijak nai. O juta no nugwi kusuk gwnang bwrwi hai ma tongo. Naichomwi se ma nainai bongno. Sabo phai? Sai mankha tabuk le, hai si pala. Tabuk le ang o basai no sai mankha. Bong nogo tam choli tong. Saigrano. Tamse kolom khasa, AC rok rwga di. O basai, AC rok le boro tongna ba? Chini le kotha nok se hinkhe. O, kok kwrwi. Twi nwngna da basai? Mineral water da tong? Iko filter, filter ni twi ta. Kwrwi hinkhe tong sidi nangliya. O, o. Basai ni mala naithok ka bwle, boro pai? O, omo de, nini dara se pai rwo, uskango. Ang khe hwsa hamjakya abono aswk. 1 lakh ma rwkha, khunjuni set bo tongo. Hinkhe ang obo tini salsa simi se kanna hinwi kanmani. O, o. Ba, basai nini dress naithok ka bwle. Omo ba u online no paima se bwla, Myntra, Myntra o. Bwswk nani 5000 se omo. O, dam wngmani. O churi hinkhe 20,000. Bas naithokjakya ang khe. Tei ani o bag hwnkha hinkhe 10,000 ma rwo, juta hinkhe 5,000, ani o urna hwnkha hinkhe 2,000 ma rwo, omo khe tam kom wngkha. Ani rignai, rignai hinkhe 12,000 ma rikha. Aw norok le rang gwnang ba, pai man ta. O khwna gari kok khe hai si, nini dara promotion mankha. Hinkhe chwng phainai sapta o Mercedes paina hin tongo gari 50 lakh ni. Mercedes? Mercedes hinwi to tong ba basoi. Ani bwsla no ba Mercedes rok hinwi se sama khwna bwle. Abono, abono. Mung bole kaham khe maya, rang bole bolai satiro. Iya, ma sadi. Tini phaiya norok. Akon. Doi phaini nangya. Tonkha. Sala, tini khe gan tamwi ma mwsa sinai. Tabule nogo kebo kwrwi. Mwsa sinai. Aswk dinni selemani porimong porimong. Tabuk le speaker tamwi gan mwsa sinai. Sabo? Sabo phaio ka de bo aswk tongthogwi mwsai tongmale. Sabo? Kaki siblasa. Tam sadi kaki. Tamo swk sound kwbangma rwi gan tamkhe. Ayang ani bwsa sisa naikha bwle thwi tongmani. Thudrop si kuyang le. O, ang gan tamya le kaki. Tamya diba nwng gan? Ni nokni khwna bwlasa. Ang ba poris tongo. Ta tamsi de ako. Sound kom khe phano tamdi. Ayang sisa nai si ani bwsa. Bujikha da? Da ako. Sab phaio ka de. Jala nong suo. Sabo wngkha. O, tam sa kaki phaio ka. Tam aswk gan tamkhe. Thaiching o se sai kwlangmani gan ta ta. Aswk sound rwi ta tamdi hinwi nai. Tam, tam khai nwng nogo. Nini ama bai babu le. Ama songno kwrwi kaki. Aboni bagwi haing tong ta na nwng. Tei sabo tong nini nogo, sabo tong chwla rok da tong. Ehe, ang saichungno kebo kwrwi, ang saichungno mwsai tongo gan tamwi. Nogo babu song kwrwi hinwi kisa porna seleka hinwi kisa mwsai tongjakha ta. Bahai khe o buma bupha rok bo bwrwi bwsano nogo saichung khibi kwlang de. Ta tamni aswk gan, aswk sound rwi gan ta tamdi khwnana khe u khunju o thepai khwnajaknai ambai phano khwnadi. Thangkha ang. Ayang ani bwsa bwchanai si. Da ko tamliya. Hinkhe bayap song video bahai wngjakha ano please comment khai sadi. Video no chajak hinkhe share khaina ta pokdi, share khaikhe se bui teibo nuknani. Hinkhe tei please je subscribe khaiya kurok hinkhe subscribe khai ridi ani channel no. Hinkhe tei bell icon no bo press khai ridi, subscribe ni swijak ni gana o bell tongo nwng ghonta hai abono togwi ridi, hwnkha hinkhe se ani ang jephru video rwo norok aphuru no saimanani ang kwtal video rwkha hinwi nai, hinkhe haino hai jotono no hambai ani video no nai tongma bagwi, ani video no chajagwi tongma bagwi, ano aswk hamjakma rwi tongmani bagwi, haino hai ang tei waisa kiphil phai phinai norokni bagwi kwtal video tubuwi tini jora tei aswkno khulumkha. Hwnkhe, o khwna gari kok khe hai si. Tamo? Gas?